Tóile yiántu foóila cúrur mazé zibár kissá aníyoré muúntu pec gorér, ze manúiccúa íba asólor mazé Allar woli, zibá néki Cáh Woliullah Muháddis Dehlowi asé, íba óilde uggúa Allar woli. Íbar foidaici, íba foida óiye dé 1114 híjirir mazé. Toi Diyobon hoóñtte foida óiye? Diyobon dase boinné dé 1283 híjirir mazé. Tóile ze manúiccúa Diyobondiyotor uzu nisbot goríyoré zibáre Sóiyodut Taifa hoóiyoré lokób diyoré, Sóiyodut Taifa Hozorote Cáh Woliullah Muháddis Dehlowi ki hékayat en hoór. Toi Sóiyodut Taifa hoóiyoré Diyobondi manhaj, Diyobondi dinor Sóiyodut Taifa hoóiyoré zibáre pec gorér, íba dase é Diyobondiyotottú bori pak. Íin loiyóre, Diyobondiyot loiyóre, é Cáh Woliullah Muháddis Dehlowi sáb loiyóre, rahimahullahu taala wa radiyallahu anh, íbar manhaj loiyóre asman adde zobine forók. Íba óilde Allar dinor manúic, é Allar dinor manúic íba Diyobondiyot bonibór 150 200 bosór age guzori giyé dé uggúa manúic. Íbare aníyoré Diyobondiyotor sorbora banai der. Kiyólla endilla nisbot diyoré Allar dinor auliya ókkolor, baáz auliya ókkolor uzu é dindari yiánoré nisbot diyoré Allar dinor uzu nisbot goittó saá de ítarawá. Noóile dase Allar dinoréntu ítarar nata ziyán asé, rictadari ziyán asé, en hótom ói zaibói étalla. Tóile Sóiyodut Taifa hoóiyoré zendilla néki hoiyí, ze manúiccúa 1114 híjirir mazé foida óiye, Diyobondiyot bonibór, Diyobondi bonibór 150 200 bosór age guzori giyé dé manúic uggúare é Diyobondiyotor sorbora hoóiyoré nisbot gorér. Baharhal, toi íbar uzu nisbot goríyoré ekkán hékayot boyan gorér, hoódde ki, 4 lombor hékayot yían. Hékayot Auliya Arwahe Salasa hoóiyoré kitab zibá asé, íbar 4 lombor hékayot. Hoódde, خان صاحب نے فرمایا کہ شاہ ولی اللہ صاحب جب بطن مادر میں تھے، yáni Cáh Woliullah Muháddis Dehlowi sáb zettór mazé maar feçor mazé accíl, تو ان کے والد ماجد شاہ عبدالرحیم صاحب ایک دن خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ کی مزار پر حاضر ہوئے۔ Toi Cáh Woliullah sáfor baf, zibá néki Cáh Abdurrahim, íba ek din Khawaja Kutubuddin Bakhtiyar hoóde íbar mazaror mazé giyé. Íbar mazaror mazé zaiyóre házir óiye, اور مراقب ہوئے اور ادراک بہت تیز تھا۔ Zibár mazaror mazé házir óiye, íbar dase éçe muraqabot goré de, íbar dase zankari beci tez accíl en hoór. Zankari hoilla tez accíl de yían, yíantu fúniba. Hoóde, خواجہ صاحب نے فرمایا کہ تمہاری زوجہ حاملہ ہے۔ E Khawaja sáheb hondilla tez, íbar dase zankari hondilla tez de yían, yíantu hoóra, onorá cúndor gorí fúniyon. Hoódde ki Khawaja sáhebe hoiyé de, hoóde tor bou hámela, tor bou cóm óiye, tor bouwor feçor mazé fua óiye. اور اس کے پیٹ میں قطب الاقطاب ہے۔ E tor bouwor feçor mazé Kutubul Aktab asé. Kutubul Aktab hoilé kutub hoóde ítarar akidar mazé, ítara bóle duniyaré sola de. Hotówa kutub asé bóli hoó, sair kunor mazé sairgúa endilla kutub asé bóle, ítara duniyaré sola de, duniyar hájot ókkol fura goré, duniyaré honnót ki gorá forér no forér, iín ítara goré, nauzubillahi min zalik. Tóile ítara Allar dase rububiyotor mazé udda cirik gorédde. المدبر هو الله سبحانه وتعالى. Mudabbir óilde Allah subhanahu wa taala ekela. duniyairé soloiya, zediggín niki moklukat asé beggínoré saloiya. E kuffar mucirikin zetarár loiyóre Allar Rosul Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hashim al Qurashi al Makki zibáye kital goijjé, larái goijjé, haçahaçi goijjé, ítara uddá endilla bottorin akida yián no rakiya. Ítara touhidur rububiyar mazé ítara muwahhid accíl. Rububiyotor mazé cirik no goré. Tóile ítara soóya rububiyotor mazé uddá cirik goré dé. Aró hoódde ki, hoóde ze Khawaja Kutubuddin Bakhtiyar hoódde íbar mutallek hoódde íbar zankari beci tez accíl, en hoór tez accíl hoiyóre ki hoiyé? Hoóde tor bouwor feçor mazé fua óiye, hamel óiye, cóm óiye. Tóile bouwor feçor mazé fua óiye dé, yián zamaiye uddá no zane. Ze maiyafuar feçor mazé fua óiye, cóm óiye, beçi íbattúno hóbor nai aijjó feçor mazé fua óiye dé yián. Tóile e Khawaja hoiyóre zibár mazaror mazé, mazar fuzito giyé, e mazar ola íbattú keéngoríyoré hóbor óiye, íbaye keéngorí zani failló? Tóile yiántu íbaye elmul gaib dawa gorédde. Ze elmul gaibor mutallek Allaye hoódde ki, "وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو." Allar hañsé gaibor sabi, Allaye hoódde ki, Allar hañsé gaibor sabi. E gaib, gaib hoóde yián Allaye baade honikka no zane en hoór. Tóile Allaye baade honikka no zane yián Allaye hoór. Ehón zodi honikka en hoór dóile fólnaiye gaib zane en hoilé, tóile Allaré, Alla baade oinno honikkaye gaib zane de yián sabit goilló de. Tóile zodi endilla honikka dawa goré dóile, yián Allar loiyóre córik goilló de manúic íbaré yián. Tói íba mucrik, kafer. Dini Islamottú endilla akida rakóiya, dini Islamottú neeli zaibogói. Dini Islam loiyóre manúic íbar loiyóre honó taallukat no táke. Íba kafer ói zagói, mucrik ói zagói, Islamottú neeli zagói. Yián ekkán nawakidul Islam, mukhrijun minal milla. Dini Islamottú neeli zagói de endilla ekkán akida, endilla ekkán ham.